Friends, tini ni vlog wngkha football khela khela nailaimani. Hwnkhe tini hwnkha khe football khela chini para bai Gobind para pho. Hwnkhe ang je saimama tei buini kok khwnawi saimano. Hwnkhe tini phunukgano sab pai paiya joto. Hwnkhe ang school thanglaina ta hena. O sob tei dal boro pai. Sai ta ta ta. Kuri line mar kha tai ko. Hwnkhe ano bakloi. Para poilo bolok. Asa. Lutri ang saya lutri. Sama jora bolok bat. Moson kaya. Ya baru ni. Do tangan moso. Kun kino mo. Yogo. Tong koma ya. Hen chol te ta. Ko yongmani. Yongmani bahai. Kaisa bai tam tha. Nung sak ta bai, nung sim sak. Sak la ha. Oh. Sak tong ta. Tani hai. Thongma haja. Thok. Ang bikni manta. Wa. Iyo. Jing khaisa ya. Kwbang cha khayo. Paso saya. Tano. Kutung kutung khun ta. Katro ro me ja. Jawa si. Le cuma a ke mun ma kha. Yang apa? Thok, thok da yang nung apa? Na. Joka. Ba yang ti do bai tu hai tia. Sai ke tong ba. Aro khela choli nai tongo. O, kak thang bai hokari. Tini khela wngnai wngkha o swkango puila phuru Gobind bai Chennai bai, chini para bai Chennai, Chennai bai Chennai tabuk tini thwnglainai. Ang first round Chennai si. First round Chennai diba? Second round bai third round Chennai. Thwnglainai o. Komorok thwngnai rok. Mari borok tam khe ya. O ya thik thwngsi na? Dadi mati ta ha jang.